Haino hai uanama singcha khlaiwi khamwi thapla chakha Khumulwng Hospital ganani medical phalnok, Kokborok short film khlai tongnai director Jiken Debbarmani phalnok. Belai kheno uanama singcha twmani bisingtwi sawi khna rwkha, bahai khe khamkhana, current bai da khamkhana hwnwi sawi khna rwkha Jiken Debbarma. Khwnai naidi chini koktwmani bisingtwi. Obo nini dukan da? Tamo bomtwi hai wngkha? Tini omo hai khe hor nango hwnwi khnamani, tamo bomo hai khe rok nang khna kisa sai khna. Chwng to emne 7:30 o dukan bodori thangkha. Tini ta. Hwnkhe nogo thangwi mai twi chawi nai tonglai drop. Hwnkhe no mane yang ni kaki, o chini dukan gana ni kaki phone khaikha ta, mane khamwi tongkha hinwi. Hwnkhe borok bo tala rijak bai khulumma lai yang tongkha. Hwnkhe er pore khe chwng gari bai no phailaikha. Ani jibon ang aswk speed khe chalokya kho, tini ma chalokha. Hwnkhe chalogwi phaiya koi sokbaikha hwnkhe no jala jala bising kham tongo ta, hwnkhe jotono borok bo tongo. Hwnkhe borok bo bwthana hwnphano bwthari maliya, twi da hor si maliya hwnkhe satok bisingtwi. Hwnkhe chwng phai tala phat phat khulugwi laikha hwnkhe amono. Hwnkhe ma khe khamba khamda ta er pore. Nwng tamo uansuk o bahai khe je khamani tamoni bomtwi rok wngwi khamkhana? Amo tamo wngkha current da bisingo choya tongkha, tamo wngkha amo to chwng sasala maya saimaya tabuk to tamo wngkha. Tamo khe nangkha amo to aswk sasuk maya, tamo le tala rijak khe phano nukya, chwngbo saimaya aphuru dukan bodori thangphuru tamo wngkha. Amo hai khe. Hwnkhe bwswk rokni norokni o jaga mal rok bwswk rokni khamkhana, tabuk to bwswk percent rok bachikha ba bwswk percent khamkha kisa? Percent hwnkhe tabuk ek digini rek, ek digini je rek tangjak aro bithi jotono tongmani ta, amo jotono kham thangya. Hwnkhe tai jotono to motamoti bachikha hwnkhe tai nwng norok kisa kana saka rokni ceiling rok sap kham thangya. Tei kisa ni bagwi buini dukan mane kham kham ta chwngbo bwtha, chwngbo twi rwui hor bwtha paikha hwnkhe no fire service sokphai paikha. Borok kisa uko help khai paikha aswk ba. Bwswk rang mari rok tabuk khamkhana kisa? Tabuk to approx to amo chwngbo aswk exact to sai manglak, tabuk khe 50 plus rok to tei chwng mano. Toba approximate nwng sakha ta hena. Hwnkhe dokanni mung tamo sa kisa sa? Dokanni mung kha Umarani, oi, Uma Medical Hall ta. Ani bwrwi aswk ta. Owner khe nwng no? Owner iko chini nok kaisa chwng kwnwi hini. Hwnkhe insurance rok khlaijak rok to tong? Insurance rok amo to tabuk mane tamni sanai amo. Amo insurance rok mane khainai hinwi uansugwi tongmani ang mane uansugwi tongo hwnkhe no. Omo hai wngwi thai kunu sajala se maliya, hwnkhe ang bo kisa yang yang busy bwla, amoni bagwi insurance khainani time maya wngwi thangkha. Hwnkhe dukan bo aswk balokya kho, tak bai iko 1 bosor, iko 1.5 bosor running choli tongo ta. Hwnkhe amoni bagwi insurance rok khaiya kho. Ang uansugwi tongmani no tabuk omo hai gothona wngwi thangkha, amo hai wngkha. Hwnkhe dokanni location kisa sai khna? Dokanni location yango Khumulwng Hospital chomni o ta. Tabuk yang Khumulwng twi phaikha hwnkhe first bithi dokan malaio, hwnkhe yang twi phaikha hwnkhe last kwlai tongo tabuk. Uma Medical Hall. Thik ase. Madam, nwng oro je kham tongo, nwng buphuru saimankha? Ang to phone khaikha ano to. Phone khai nwng saimankha? Phone. Koita rok wng na madam abo? Actually to ang saimanya to 9. Bo bahai khe saimankha, nono phone khai sao kha? Phone khaikha. Nwng jephuru phai nuk phai phuru bomo hai man phaikha? Omo bisingo hor phai tongo. Aphuru doga khulokjak na, na do? Bondo, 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 pura. Bahai khe khulok laikha doga khe? Omo pe, omo je na malik tongo, omono phone khaikha, omoni bagwi phai khulukha, chwng rok khuluk maya talao. Hwnkhe bomo hai khe khamkha, pura paisugwi de khamkha bongna bo? Pura bisingo thike hor phai tongo. Bom bahai khe khamkha na bo? Saimanya. Kebo hor rok phwnangwi rwkhaya na, amtwi rok phano wngya. Shutter se sojak na? Shutter se sojak pura. Chwng chini misni master saka kheno chwng phaikha, khuluk chwng maya khe tala rwjak. Koita rok khamkhna bo? Tai ba, mane jili ba. Anumanik? Ko adha ghonta ni bising tabuk samung choli tongo. Bom hai rok ni khamkhna sai jaman? Abole chwng saimanya, amo nokni se phaio. Ang chwrai tuition pai nogo bor phaima ta. Madam, nwng oro je kham tongo, nwng buphuru saimankha? Ang to phone khaikha ano to. Phone khai nwng saimankha? Phone. Koita rok wngna madam abo? Actually to ang saimanya to 9. Bo bahai khe saimankha, nono phone khai sao kha? Phone khaikha. Nwng jephuru phai nuk phaiphuru bom hai man phaikha? Omo bisingo hor phai tongo. Aphuru doga khulokjak na, na Bondo, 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 pura. Bahai khe khulok laikha doga khe? Omo pe, omo je malik tongo, omono phone khaikha, omoni bagwi phai khulukha, chwng rok khuluk maya talao. Hwnkhe bom hai khe khamkha, pura paisugwi de khamkha bongna bo? Pura bisingo thike hor phai tongo. Bom? Bahai khe khamkha na bo? Saimanya. Kebo hor rok phwnangwi rwkhaya na, amtwi rok phano wngya. Shutter se sojak na? Shutter se sojak pura. খবর আমি তো দিচ্ছি রে। ভিতরে ঘুরতাছে। আপনার কি নাম? প্রদীপ। বয়স কত? বাবার নাম? বাদরাই। To tala rwjak. Tala bokhogwi khulugwi twi nang kha. Bahai khe khamkha? Abole chwng saimani abo nokni se phaimani. Chwrani private pai oro phaimani ta. Oro hapjak bini misango. Duar bisingo khuluk ta phati wani sango. Tam phati nebo nuk phaikha ta. Dogan khe khulokmani bahai khe ma khulok laikha? Idu bai bokhok lai. Tala bokhogwi ma khulok laikha ta. Teibo kham thanai se ne. Oh, oh. আপনি প্রথম দেখছেন? এটা? হ্যাঁ, ওই ভিতরে বয়া কথা বলতেছে। বাজে মতন ফুটে। হ্যাঁ। তবে আমার সিস্টার, আমি যাচ্ছি। খবর আমি তো দিচ্ছি রে। ভিতরে ঘুরতাছে। আপনার কি নাম? প্রদীপ। বয়স কত? বাবার নাম? বাদরাই। এখানে কি হইলো আজকে? আজকে 9টার দিকে আমরা একটা খবর পাইছি যে খেরামবাগ হসপিটালের সামনে একটা মেডিসিনের দোকানে আগুন লাগছে। তারপরে আমরা আইলাম, আয়া দেখলাম একটা দোকান, উমারানি জমাতিয়া, এর মেডিসিনের দোকান বন্ধ করে গেছে 7:30টার দিকে। তারপরে এদিকের লোক শুনতে পাইছে ঘরের ভিতরে কিছু শব্দ হইতাছে, মেডিসিনের যে বোতল টোতল আছে ফুটতাছে। তখন ইয়ে করে দেখলো, আইলো, আওয়ার পরে দেখা গেল ভিতরে মেডিসিন পোড়া গেছে, ভিতর থেকেই আগুন লাগছে। এখন এটা সম্ভবত short circuit, inverter আছে, ফ্রিজ আছে, এটা লাগছে আর কি। অন্য কোনো দোকান নষ্ট হয়েছে না, পোড়া গেছে আর কি। স্যার, আপনারা কয়টার দিকে আয়া এই অবস্থাটা দেখলা? আমরা যেতে 9টা 5টা বাজে। এর আগে ফায়ার সার্ভিসে কল করছি, তারপরে দেখলাম এই অবস্থা আর কি। ফায়ার সার্ভিস আইয়া কিছু আগুন নিভাইছে, এলাকার লোকও খুললা জল টল দিয়া সাহায্য করছে। আগুন আপনারা এখানে আয়া দেখা আপনার কিতা মনে হয়েছে sir, short circuit হয়েছে না কি অন্য কিছু? না, এটা অন্য না, এটার ভিতরে শর্ট সার্কিট হইতে পারে। ধূপকাঠি টুপকাঠি তো জ্বালায় না, কারেন্টের থেকেই এটা হইব। ইনভার্টার আছে, ইয়া আছে, কারেন্ট আছে, দুইটার থেকে হইব। অন্য কোনো নাশকতা নাই। আচ্ছা স্যার, যে ঘটনাটা হয়েছে, এটা কোন জায়গা? এটা তো এডিসি খেরামবাগ হসপিটালের সামনে মেডিসিনের দোকান আছে। আর স্যার, আপনারা কোন থানা থেকে আইছেন এখানে? রাধাপুর পিএস। ঠিক আছে।